Teppi var av ikan i Klagsvig lejardegjum, og her høtta ikkje vunne så jan nøyjandru tjei fors, så man kan atla at Teppi gjerne våre varnur i sånn oppleggje. Tjakkajernom var stående av noen. Der skulle Røna vinna for å halte fast i Adalin og Teppi. Kajarna nutte sälja vångspel till att bråta igenom och något inlägg kom härifrån. Tack av så plås tja tepjärna till affärer tjota av upp ta i hese inlägg i kyrkaje och omkut och i värld alltså inte tätt på men helt färdlig och blivit där tog omgat. Tepjärna våra stinner i vägerna och inte minst tacka vid det storspelande Ivan Serbis i Malmärum som spelte øyelig godt enda det. Han må ni tepjerne nok være øyelig fengnerom. Kajarner høtte tar større chansener i første halvleggje, men tar liene forut til halvleggs, der stod han 0-0, og temen i tepjerne nok heva virri. Jeg synte fengna jo om en klaksingar vår. Klaksingarnir begynti betur urn og lægje og bæna vegin finnst þær ein rísa möguleika. Men stórspelandi Ivan var aftur fyrir. Æsni ærifeinar tar röndi ekki við enn innlegi nokk svo tullja urn og lægje var Ivan aftur på spil og alla barnir finnst ekki það bursur úr som þær kannski hegi að vanta. Hetta gav pláss til tepjarnir som fóru fram etter í sjóttum mótu allopun. Og negra ferina voru der tett og kva a bresta vonna tja klaksingu. Det skulle tå ikkje vera og tog var det framvegis mallest i klaksvik. Negra ferina var der tett og kva og ikkje minst takka veri Sjóti og alle spelarene Hannes og Mortensen og Aron Sørensen. Vær heppne vitt dem om kontar saktans haft lagt Aldursforsetta med 8 i Klagsvik. Så skulle det ta ikke være. Klagsvikinga kom så atter inn i Dystafrásøgn. Og man ser at akkurat som vi kjenslene av jeg skulle til li skåre så får det nok av være hemma li. Der høpte nærkere chanser, men Ivan stod for det. Ta i 20 minutter var det etter. Spelte klaksingarna seg vel i djungnum. Finns ikke frysperk av myene. Frysperket teker John Hammer. Littra han fram med brosteien. Og mittlom viner og futsing der stinker Stefan Kalser seg opp. Og heil flukter han i synet. Hesafir heier Ivan Onkan livande mulig av bjerg. Hetta var upplegget til ein stort tepetrust mot det dysta enda. Men ta vær som om at klaksingar skulle klara det henda deg om. Tepe skulle ikkje klara det. Han vilti ikkje inn. Ta sørste løtna ta vær tett på, men ta skulle ikkje ganga hese fyr. Og i morgen, sunnedeien, kom han nå til Vester av Vidja. Og ta i krevet til Tepi at jeg vinner. Gjør jeg der til,
så tekar där 8000 åter I delten. Tog ut det, här var K-järnor vid Avicjan vid Markajer. Och här blev det 1-1. Så vinner TP I morgon, så kunde det inte bara lägga 28. Men här är det att lägga 28 om mittlen 20 och Norsia Vester som lägger en 3-plats. Så allt har bästa dröntjur och driver nu av.